Gunastag of Accorda is Misha ONP O'Murchu, agus sure Leabhar-mheas Shrahan in inum Leabhar-mheasana Leabhar, agus an Leabhar Veg of Vasco Menu not V2 le Robert Harris, agus sure Urscale Beerle le Robert Harris, is screen Urscale to says Skein Sherry Starule, agus ta sure Bunnehe an Vechtis Ruckeeld a Vieg Garmanic. Nedig dahad dara an dar cogadh agus iad gear says díalta sa bhaint machar an ratan is cos gribh an luft wafa imethe glanta de churim an dain faoin drá seo den chud bevó agus bhíidir géirí na rucéid seo bhíad ó cheola go sasanna ó húsgurt na hísiltíre a bheit agus tá rásáis Fuinte fechan is our show Keanwan Assassina leis man seo cé cat an bháil gus an cean eile san ísiltír le Rudy Graf dochtúir nó ólí atá éis bheith obair na bhí dóna seo. Tá roinnt na V2 is seo le feiscin na muséum, tá muséum den Chiadsco i Luain the Imperial War Museum agus se nó is boscrocht le harm ratana a chahéad is de agus a héamh na rudí atá tá sé raus agus harb spéisiú mar muséum. Ach go bunas go rud a hálíns ná agus seoltar na rucéid seo cléanann siad méid áirithe búlinn siad imil an spáis agus an sin landálann siad áite an búlinn siad áite i Luain ó timpeall Luain agus Pleascan siad tá sais buaman ar d éigen an agus tá oxygen lechtach agus alcohol ar d éigen an tú. Ach go bunas banim sé is cosú nar hectic ro chairach a bhí an na neachar. Ach banin sé leis an murtseo so tá cé cat an bháil sé gaidirh áirithe agus an sin tórlíonn go bléascan ceanna a bhí túna seo gargalóir de i Luain agus an sin duine síireacht sais. A bheith pórtach a bheachtas ag an chur gine na rucéad an sin tá gine graf hail in arm na ngearmánach I meas na natathe agus sa géirí na rucéad a cheála go London. Ach an sin tá cupra sách spéisiúil an mar leabhar le léamh bhí sé brathainemhach léimé imimecht cúpla láid agus is trúnach go níos mó leabhar genre bríúla spéisiúla going sa gaige. Ach tá túfas acu seo an na Skein Sherry Starúla bhfuil annach an taide déanta leo a bhfuil plota an snasta atá fitte fuite agus snasta sáúil agus a hagan chéad go hana wathe bhfuil cúpla chur nó casa an freisin. Agus nu rudí spéisiúla beidir ar fad ná na Von Braun Penam duine is fear chuine Starúla bhí an a bhí tibh hir den tunscoil do mór se bhain leis an rucéad agus heasta go chuid ar spáslanga a dhéanamh ach gur ghuairthas mainiú ó arm na Gearmána ar bhaithe le rucéad bhílata a dhéanamh asta agus dúnig deir an chugaigh heidir seo go dtí America agus siad mar repórtach I bhean glór ólathe os chun céad ólí agus a dailig agus bhí port acu níos am report acús I Project Manhattan nó stuff bháin leis an spás ach go bunasach bheal America iad agus dú mála ar úsáid asta ar fáilim níanta chun chuirla na go dtíochttaí ólaíochta féin ach se bra spéisiúil ach cinálín se na hólathe tá gceist agus tá sé seo díortha do an dochtúir graf. Tá beidir bhfuil an nummarcha, beidir bhfuil siad tuigeann siad an marú agus an sléocht agus an tóir a bhhainn leis na rucéid seo tá cruthacha ach ní mór an fíor Nazi a meas na Nazi ar bhealach se a lán na hólathe rucéad sin is daoine iad a higgins gur drochrod atá déantacha agus is brean siad I have cuasaí etice agus marátachta brean siad go méidir bhfuil rudú fásach déantacha agus nár heasta go bheith bhíorne dosach ach na spáslanga seo a chruthú a raiach isteach sa spás agus thuaireach daoine isteach sa spás a thuaireach duine chuig an ngealach ná a leid agus bé an V2 an chéad rud déana nó chruthig an duine a chuig cóthairt leis an spás nó le himmel an spás ach brad tanabach mar leabhar agus bhuling so go bhfuil sé ábharín cléanta ar an gcuí sin sa ar thaobh
na bratainine agus an sin na charachtar Gearmánach an opéat gur bastáibh. Beidir bhfuil siad de tacht róhór leis na rudí mé míist súl wethú agus mí brein siar an dar cogadh agus na súlachtaí morálta ar fad atá going na tuiscintí morálta ar fad atá going na héamh sin. Sin é, slán am lína chuirde.